Di tezwara n lqern wis 20, inulfa-d umussu aɣelnaw azzayri. Di lweqt-nni, Iqbayliyen ttunehgen ar Fransa s waṭas. Terra-ten tmara ar lɣerba imi teqwa lmizirya di tmurt n Leqbayel. Seg useggas ar wayeḍ, simi ad tettxaṣṣa lxedma di tmurt, ladɣa ar ifellaḥen. Tidet kan, di zzman-nni, amur ameqqran n yiɣriben izzayriyen di Fransa d Iqbayliyen. Iɣriben-agi uɣalen jerrben tatrarit, lemden tafransist. D ayagi i sen-ikksen zzerb i tmuɣli, i sen-yeldin tiwwura s amennuɣ asertan. Rran-d s lexbar belli ttwaḥesben am zaylat, xaṭer ttneɛtaben s tfucal iɣallen, yerna drus maḍi i ttwaxellṣen. Rran daɣen s lexbar d akken tečča Fransa lxir n tmurt-nsen. Di liḥala-agi i d-inulfa di 7 dujember n 1924, wayen umi qqaren agraw n yixeddamen igafafriqiyen n Lpari, neɣ s trumit, le Congrès des ouvriers nord-africains de la région parisienne. Di zzman-nni, ttɛicin azal n 100 000 ixeddamen izzayriyen di Lpari, lkutra deg-sen d Iqbayliyen. Agraw n yixeddamen igafafriqiyen n Lpari yuɣal ibeddel isem deg useggas n 1926. Yuɣal yettwasemma Itri Agafafriqi, neɣ s trumit l'Étoile nord-africaine, neɣ daɣen l'ENA, yiwet n tdukla ikkaten ɣef tmunent n Tefriqt Ugafa s umata. Gar tmanya irgazen i d-isnulfan tidukla-agi, xemsa deg-sen d Iqbayliyen, yerna lkutra n iɛeggalen n tdukla d Iqbayliyen daɣen. Xas ini-d d Iqbayliyen akk. Roger Letourneau, amezray afransis, yenna-yas tidukla-agi axir ad s-nsemmi Itri Azzayri, neɣ maḍi Itri Aqbayli. Deg useggas n 1927, Iqbayliyen sbedden yiwen waɛrab ara yeṭṭfen amkan n berzidan di tdukla. Isem-is Msali Lḥaǧ. Xedmen annect-agi xaṭer bɣan ad ssemɣin tagmat gar Imaziɣen d Waɛraben deg umennuɣ n uslelli aɣelnaw i d-iteddun. Tnulfa-d daɣen tdukla tayeḍ deg useggas n 1931. Isem-is Tidukla n Lɛulama Inselmen Izzayriyen. Lemtel-nsen d wagi: tineslemt d ddin-iw, taɛrabt d tutlayt-iw, Lezzayer d tamurt-iw. D nitni i d aḥric aɛrabu islaman n umussu aɣelnaw azzayri. Ɛla ḥsab n lɛulama, agdud amaziɣ ur yelli ara, ladɣa xaṭer ttamnen belli ad d-yas wass Imaziɣen ad uɣalen akk d Aɛraben. Lɛulama as-qqaren, gar ticiwin, s tneslemt ad neɛreb tamurt n Lezzayer. Win irewlen si taɛrabt, yerwel si leḥmala n Ṛebbi. Win irewlen si leḥmala n Ṛebbi, ad tt-ixelleṣ d taberkant. Iqemqumen aɛraben n Tefriqt Ugafa gguman ad fehmen belli bɣan Iṛumyen ad ferqen agdud azzayri. Akken daɣen, lɛulama ur bɣin ara tagrawla. Nitni d iɣelnaẓriyen ikkaten ɣef tesmeskelt. Imac Ɛmar, yiwen uqbayli yellan d aqerru n Yitri Agafafriqi, yefḍeḥ lɛulama, imi nitni malen ar Fransa. Yeqqar-as: "Kunwi tɣilem ilaq tamurt n Lezzayer ad tcudd ar Fransa bac ad teṭṭef abrid isufuɣen ar tlelli." Di 7 yulyu n 1934, yiwen seg ineɣmasen imeqqranen ittekkan deg Yitri Agafafriqi, yiwen uqbayli umi qqaren Ḥmed Yeḥyiwi, yexdem aberraḥ. Yewwi-d ameslay ɣef tnekriwin n tmurt n Leqbayel i yeḍran di lqern iɛeddan. Yenna-yas: "Lukan duklen Iqbayliyen akked Waɛraben, tili ass-agi tamurt n Lezzayer teffeɣ yakan si tuccar n Fransa." Sya d asawen, lmerɣub n Yitri Agafafriqi d asbeddi n tdukli-agi ara yessufɣen agdud azzayri ar tmunent. Deg ugraw amatan n 28 mayu n 1933, iɛeggalen n Yitri Agafafriqi mlalen bac akka ad msefhamen ɣef wahil n ukabar. Di taggara, gezmen-tt di ṛṛay ad nnaɣen ɣef tmunent n tmurt n Lezzayer, ɣef tugdut, ad nnaɣen i wakken ad rren i yifellaḥen izzayriyen tiferkiwin i sen-d-ukren Iṛumyen, ad rren i uwanek azzayri akal akked leɣwabi i d-tuker ddewla n Fransa. Deg ugraw-agi amatan, Iqbayliyen ṭṭfen ikursiyen ɛlayen di tmehla. Amedya, Ɛmar Imac, Belqasem Raǧef, Si Ǧilani, ar taggara. Ɛmar Imac yetḥeqq belli tisuddiwin n tmetti taqbaylit, ittusma lɛerc akked tejmaɛt, zemrent ad fkent i tmurt n Lezzayer tamunant yiwen wudem ametti amagday. Imeɣnasen izzayriyen imalen ar taɛrabut tislamit uɣalen ccukken deg imeɣnasen iqbayliyen, imi bɣan nitni ad skecmen leɛwayed-nsen s amussu aɣelnaw azzayri. Imi tezga teẓdem ddewla n Fransa ɣef yitri agafa afriqi, tiddukla-agi tuɣal tefsi di wamber n 1934. Cifan igejdanen, Msali Lḥaǧ, Ɛmar Imac akked Raǧef Belqasem ttwaḥebsen. Kra n wagguren umbeɛd, Msali yeffeɣ si lḥebs. Sin ɣer-s, iruḥ ar tmurt n Swis di lexrif n 35, yeqqim almi d anebdu n 36. Di temdint n Genève, imuger Ckib Arslan. Msali Lḥaǧ si zik yettamen s tidyulujit taɛrabut tislamant. Si tazwara yettagem-d tiktiwin-is si Leqran, mačči am Imac Ɛmar i d-yettagmen tiktiwin-is si leɛwayed n Leqbayel. Di temdint n Genève, Ckib Arslan inǧer-as abrid i Msali Lḥaǧ ar lɛulama. D annect-agi i t-isqenɛen ad yexḍu i umennuɣ ɣef tmunent. D tagi i d tadyant tamezwarut yewwin amussu aɣelnaw ad iceqqeq ɣef sin. Ddewla n Fransa tessefsi daɣen itri agafa afriqi di 26 yennayer n 37. Msali ifuṛes tagnit. Yesnulfa-d, di 11 meɣres n 37, yiwet n tddukla tamaynut. Isemma-yas Akabar n Ugdud Azzayri, neɣ s trumit le Parti du Peuple Algérien, neɣ le PPA. Ahil n ukabar-agi d aslelli n tmurt n Lezzayer mebla asuffeɣ n Fransa. Ittusma, ṣṣḥab n PPA bɣan Izzayriyen ad idiren mebla tamuḥqranit, d acu kan ddaw lqanun afransis. Ahil n PPA d ayen issefraqen Msali akked Imac i lebda. Imac yeqqar-as belli PPA iger asurif ar deffir, imi ur yeṭṭalab ara timunent. Ɛmar Imac igguma ad yekcem s akabar-agi amaynut. Yettweṣṣi imeɣnasen wiyaḍ ad xedmen am netta. Syin akkin, Msali isebɛed iman-is seg imeɣnasen iqbayliyen, iqeddem ar lɛulama. Di yunyu n 37, Msali Lḥaǧ ibeddel-as amkan i tmehla n ukabar. Niqal di Fransa i tezga, yuɣal yiwi-tt ar tmurt n Lezzayer. Iɛedda yiwen waggur, tennulfa-d tfidiralit n Lezzayer n PPA, neɣ s trumit la Fédération d'Alger du PPA. Msali yettwasbedd d berzidan n ukabar. Iɛeggalen yettwasbedden di tmehla n PPA ttxalaḍen akk lɛulama, yerna ur ttekkan ara deg yitri agafa afriqi. Akkagi, tamehla n PPA terra akk imeɣnasen iqbayliyen di ṭṭerf, ladɣa di tqacuct umussu. Di 27 ɣuct n 37, Msali Lḥaǧ akked cifan n PPA ttwaḥebsen. Tadyant-agi tessuli mliḥ ccan n Msali akked ccan n ukabar-ines s umata deg ulawen izzayriyen. Msali Lḥaǧ ḥebsen-t daɣen Iṛumyen di 4 Ṭuber n 39. Seg imir-nni, Msali yuɣal i ugdud azzayri d azamul n tɣelnaẓrit tazzayrit. Taɣelnaẓrit tazzayrit tenfufed di tmurt n Lezzayer, ama s iẓawaliyen, ama s imerkantiyen. Yerna, taɣelnaẓrit tazzayrit tuɣal tcudd mliḥ ar tiktiwin swayes ittamen Msali Lḥaǧ, ittusma tadyulujit taɛrabut tislamant. Tineslemt tuɣal d taɣawsa ara yesǧehden tadukli n ukabar, yerna d ayen ara yesnernin taɛdawt mgal Iṛumyen. Imeɣnasen iqbayliyen ufan-d iman-nsen di yir liḥala. Ur sɛin la ttawil, la idrimen, la lemɛawna n leǧnas. Ur ufin ara amek ara qablen Msali Lḥaǧ, ladɣa imi agdud aqbayli ittekki mliḥ di PPA. Di lweqt-nni, Iqbayliyen s umata ttɛicin deg yiwen n lḥif aseṭṭaf. Di yunyu n 1939, Albert Camus iruḥ ar tmurt n Leqbayel. Yura annect-agi ɣef wayen iwala. Yiwen ṣṣbeḥ, mugreɣ di Tizi Wezzu kra igerdan, iceṭṭiḍen-nsen qqersen irkelli. La ttnaɣen akked iqjan bac ad ččen lmakla yettwaḍeggren ar yiwen ubidun ixučan. Steqsaɣ yiwen uqbayli, yenna-yi-d yal ṣṣbeḥ akkagi. Icba-yi-d Ṛebbi 50% n imezdaɣ tetten ḥaca leḥcic akked iẓuran. Nefs imezdaɣ ur xeddmen ara, tlata di ṛebɛa ur reggun ara. Wigad ixeddmen, ad s-tiniḍ d aklan. Xeddmen gar 10 d 12 swayeɛ i wass, ttṣewwiren gar 6 akked 10 ifrankiyen. Llant snat tsebbiwin i wacu ttekkin Leqbayel s waṭas di l-PPA. Tamezwarut, d lmeḥna akked lexṣaṣ ideg ttɛicin imezdaɣ. Ssebba tis snat, akabar yuli ccan-is imi tettḥarab-it ddewla. Di zzman-nni, ifruri-d lǧil amaynut n yimeɣnasen iɣelnaẓriyen. Iqemqumen n l-PPA ḍerqen yakan imeɣnasen iqbayliyen imezwura seg ukabar. Akken i sen-xedmen yimezwura ara xedmen yineggura-agi i d-yufraren. Ttcukkun deg-sen, ttqabalen-ten s wudem n diri, kkaten-ten s ddin, znuzuyen-ten s Iṛumyen, ttẓeyyiren fell-asen, annect-agi akk bac akken ad ɛezlen iɣelnaẓriyen iqbayliyen imeẓyanen seg umussu. D tamuḥeqranit-agi swaswa ara yessekren ayen umi neqqar taɣzant tamaziɣt n 1949, neɣ s trumit la crise berbère de 1949, yiwet n tedyant iɣef ara nehder di tedwilin i d-iteddun.